Voici un homme. Voici un homme qui avance sur place, immobile, émouvant. Un soupir immense fait comme une vague sur la place. Il oscille, algue dans le flot, immobile, émouvant. En voici un autre, qui se dit qu'après, plus rien ne sera pareil. C'est un peu con, mais il s'en fout. Il est tout vide. En voici un autre qui embrasse une main qui tient un drapeau qui ne flotte pas. Un autre se dresse sur la pointe des pieds. Il scrute le lointain. Il paraît que des célébrités sont venues. C'est futile. Il a un peu honte, mais il le fait quand même. Il n'en a jamais vu, alors... Voici une femme. C'est une mère. Ça la définit tout entière. Toute sa raison d'être, c'est d'être mère. Elle est terrifiante. Louve anodine. Elle se penche sur une poussette et remonte une couverture dans un geste inutile qui justifie son rôle. Son bébé la rassure. En voici une autre qui pense que les métros sont fermés, qu'il faudra rentrer tout à l'heure et que déjà elle a mal aux pieds. Une autre encore détourne la tête. Ça pue la sueur, la chèvre, l'oignon, l'aftershave, le chagrin. Ça pue les autres. Ses narines sont pincées, elles font les pains-bêches. Et une autre qui se répète en boucle comme un mantra. Je pourrais dire j'y étais. Voici un homme qui tient l'épaule d'un autre homme, qui tient par l'épaule un autre homme, puis un autre encore. Ils se sentent français, arabes, athées, musulmans ou juifs, frères, humains, universels. Ça ne durera pas. Les symboles au sens large, tout le monde peut en faire n'importe quoi. En voici un autre, à peine un homme, très jeune, torse nu et tatouages multicolores, de longs muscles noueux, qui est monté tout en haut de la statue de bronze. Il pose en vainqueur, frison roche au sommet de l'Annapurna, mais lui, il a tous ses orteils. En voici un autre qui agite ses petits pieds dans sa poussette. Il a chaud sous sa couverture, mais la main de sa mère le rassure. Et un autre encore qui porte un autocollant « Je suis Charlie » sur un t-shirt de grande marque. Voici une femme. Un nœud de vipère lui enserre la poitrine. Son plexus est contracté, boa constrictor de l'angoisse. Son souffle est court, mais elle ne court pas. Elle est agoraphobe. En voici une autre qui se passe une main dans les cheveux. Son bonnet de laine la gratouille. Un frisottis s'échappe sur sa nuque très blanche. Sa petite fille s'ennuie. Elle a le nez à hauteur de fesses. Elle regarde un papier qui vole, ça la distrait un moment. Sa main est moite, lovée dans celle de l'adulte. Elle sent que c'est un moment solennel, et la détresse des grands lui fait comme une chape. En voici une qui a pleuré. Elle a les yeux rouges gonflés, opaques, de ceux qui n'ont plus de larmes. Elle est bousculée, tout doucement, par un grand mec à casquette. On a peur de la casser. Une autre encore soulage ses hanches de son surpoids en se dandinant d'un pied sur l'autre. Elle a l'impression que ses jambes lui rentrent dans le corps. Elle préférerait marcher dans ce déséquilibre contrôlé. Elle aurait l'impression qu'elle avance. Alors elle chante la Marseillaise. Seulement le refrain, c'est tout ce qu'elle connaît. En plus, elle ne l'aime pas trop cette chanson. Qu'un sang impur abreuve nos sillons, elle trouve ça incongru ici, déplacé. Elle se demande vaguement ce que cachère veut dire, elle n'est plus très sûre. Voici un homme noir qui tient un bouclier noir au-dessus de son uniforme noir. Une goutte de sueur coule sous son casque noir. Il ne bouge pas. Un autre homme passe à côté et il ne l'insulte pas. Il ne lui crache pas dessus. Il ne lui lance rien sur la figure. Il ne lui lance même pas un regard noir. Et puis un autre encore qui se recueille et tressaille et qui frissonne. Des flashs zigzags dans son cerveau, comme des impulsions électriques. Les victimes, le sang, les sanglots incrédules, les familles démembrées, le sang, la barbarie, les passants hébétés, les infos en boucle, les images, le sang, les mots abscons, la fumée, la rage impuissante, la colère, le sang, le sang. Un autre enfin téléphone. Il parle bas,
comme dans une église. Son murmure s'ajoute à des millions de murmures, qui s'ajoutent encore, qui enflent et deviennent un cri silencieux si puissant qu'il monte dans l'espace et arrête le temps pendant une seconde d'éternité.